Lahta Sam mung Muse Muklung kata amyu shadang langai a moi mang hpe Jun 25 ya shani mu ai lam ginra masha ni shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Muse Jawn Jaw Lawk lam makau kaw kadai gara kaw na re n chye ai amyu shadang langai sanat hte gap sat da hkrum ai moi mang hpe ginra masha ni mu ai rai nna, Muse mung shawa zi rung Moturi de sa da ai hpe Jun 29 ya shani makoi mayang kau sai re. Ya na zawn manghkang gaw Muse ginra kata jahkring hkring byin nga ai re hte, moi mang ni hpe jahkring hkring mu lu ai rai tim, amu hparan lu ai lam kalang mi mung n nga ga ai ngu ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Muse ginra kata lagu lagut manghkang, masha sat manghkang ni jahkring hkring byin hkrum nga ai re hte, lai wa sai Jun 19 ya shani hta mung kadai gara kaw na re n chye ai amyu shi langai sat hkrum ai manghkang byin lai wa sai re. Ya ten dai amyu shi hpe gumhpraw kashun nna sat kau da ai marai masum kaw nna marai langai hpe lu rim sai rai tim, ngam ai marai lahkawng gaw naw hprawng makoi nga ai re hpe chye lu ai. Muse Muklung kata ya aten mung masa manghkang sha n-ga, lai wa sai shaning ni na zawn Miwa hkran de gun rai htaw htinglet ai lam ni n mai galaw ai majaw, mung masha ni tam lu tam sha hkawm sa hkawm wa lam ni hta yak hkak dut dang nga ai hte, bungli n lu ai masha law wa ai hte, kani nang hpam dut mari masha ni law wa ai majaw, kashung kashe manghkang ni jahkring hkring byin nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai hpe shi Sawk Mun Ja tang madun da ai.